Jodana phongkaha mangka angkha phongni mui sangna bagui muiparai bwthai gono naidong slamna naidongo agi hingkai belai tini hingkhe bwthai songchinai bwthai paitio mia sinongni ang hingkai belai mok paijago hingkai ang mui songbai paiui tusa norok bai malai phinai mui munui mai chana bagui ang mai khurui tui phaikha hingkai hi muiparai bwthai tethokno nainai dak songjak songjakya bwtui belai kubrui thabaikhe bo thogyang thango acha kubru sugyan mo hingkai hingkai mo hingka miyani mangso hingka mangso buphang to sina rajak chanai kwrui chamano chao boto 5-6 ta rok chai mano hingkai aboni baade tesha chai miyata hingka ang hingkai buphang phonjakhan chai miya hingka ang hingkai sokjak tini kain kaitham rok chai mano sokjakkai hingkai atui songma hingka ang ekdam buphang chai miya hingkai dak ang mai chaisinai mai chai paiui norok bai tusa malai phinai ang mai chai paiui moso khangna phaijak hi moso bilati mo hingkai te phangsa hingkai musuk rok chaisibaikha kaisa khang kwrui kha belai khe chikwrui kha jotong kwchak pundok musuk rok chabaiui hingka ang damo moso no khaklang granai khakbaiui nogo thangui norok bai tusa malai phinai ang moso khakbaiui nogo phai sokpaikha hingka ani bwsala chini rang lekhai tongkhu sakum chana bagui dak to bono jesadan dogan klango dogan klango ang bono sakum pai phainai sakum pai phaiui tusa norok bai malai phinai ang dogan thangui sakum se painai thaigai hi hingkai mokhai biskut mokhai chips hingkai bini sabang kaisa tui phaio mani hunani hinui hingkai tini ani boloko sujana tui nong chinai je naitongnai rokno jotono no hambai।